Ndipita nawo, ine ndipita nawo, nanenso Ambuye akandioneko. Ndipita nawo Beteli, ndipita nawo, nanenso Ambuye akandidalitse. Ndipita nawo Yeriko, ndipita nawo, nanenso Ambuye akandidalitse. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 May 2025, muvi wachiponyeponye, nkhawa ndi njira ziti zimene tingachite kuti tichokemo mu nkhawamu? Subtopic today, kukakamira wodzozedwa. Tikuwerenga buku lija la 2 Mafumu, chapter number 2, verse number 1. Mawu apamwamba: Eliya atengedwa kunka kumwamba. Verse number 1: Ndipo kunali pamene Jehova adati ankweze Eliya kumwamba ndi kamvuluvulu. Oh, haleluya! Eliya anachokera ku Giligala pamodzi ndi Elisa. Verse number 2: Ndipo Eliya anati kwa Elisa, "Ukhalepo mpano, pakuti Jehova wandituma ndinke ku Beteli." Nati Elisa, "Pali Mulungu, pali inu, sindikusiyani." Motero adatsikira iwo ku Beteli. Verse number 3: Ndipo ana aneneri okhala ku Beteli anatulukira Elisa nanena naye, "Kodi udziwa kuti Yehova akuchosera lero mbuye wako, mtsogoleri wako?" Nati, "Inde, ndidziwa, khalani muli chete." Akuzati sungani chinsinsi za chimenezi, chete. Verse number 4: Ndipo Eliya anati kwa iye, "Elisa, ukhale pompano, pakuti Yehova wandituma ku Yeriko." Nati iye, "Pali Yehova, pali inu, sindikusiyani." Motero anadza ku Yeriko. Bwanji tichite chofotokozera nkhani? Tipemphere. Atate, mu dzina lodabwisa la Ambuye wathu Yesu Khristu, inu ndi mfumu inu, inu ndi loya inu, inu ndi kalonga inu, inu namalenga inu. Ulemerero upite ku dzina lanu, and zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Mulungu, leronso tikukufunani kwambiri lero. Lero Mulungu mulankhule, lero Mulungu dzudzulani, chenjezani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti nthawi zina udzithako kugawana ndi anzako zinthu zimene ukumana nazo. Chimenechi chimachotsa nkhawa. Ndipo ife tinamona dzulo mtumiki wa Mulungu David, nyengo zitathina ndi Sauli, chapter 19, akuti adapita kwa spiritual advisor ndi kukamfotokozera china chilichonse. "Daddy, kumene ndikukhalaku ndikukhala motere, ndikukhala naye motere. Sauli afuna undipha. Sauli sidanchimwire, nyumba mwake ndimalemekeza, nyumba mwake chilichonse ndikuchita, koma ali ndi chimpeni, modasakasaka moyo wanga, afuna andiphe. Daddy, nditani? Dzafika pa worse. Ndeti manena dzulo, njira imeneyi njothandiza kuti ikuchose iwe pa nkhawa. Mudziwa chimene adachita tate wache muuzimu atafika pa Nayoti Rama? Adali ndi nthawi ya mapemphero, adali ndi nthawi ya intercession, adali ndi nthawi yomkweza Mulungu, adali ndi nthawi yopembedzera. Baibulo ikunena kuti kumwamba kudatsika, kumwamba kudatsika ndi mphamvu pamalo pamene padali Davide ndi Samueli. Kumwamba kudatsika ndi chitetezo, kumwamba kudatsika, kudatsika, kudatsika. Ende atabwera asilikali a Sauli kuti adzamgwira Davide, sadathe kumgwira, chifukwa aliyense amene ankafika pamenepo ankachita zimene awiriwa akuchita. Ngati adapeza Davide ndi Samueli akuyimba, amene ankafika pamalo nawonso ankayimba. Ngati ankapeza Davide ndi Samueli akuvina, amene akufika pamalo ankayambanso kuvina. Ngati ankapeza Davide ndi Samueli akuseka, amene akuajoyina pamalo ankayambanso kuseka, kumangoseka, kumangoseka. Ngati akuapeza akupembedzera, amene akuajoyina ankayambanso kupembedzera. Mumagawana ndi ndani? Ndiye timachenjeza dzulo, timalimbikitsa dzulo, mukhale naye wina, wina wamkulu pa moyo wanu, woti mathina mudzipita kwa iyeyo, mudzipita kwa iyeyo. Nyengo zanu zikalimba ndi Sauli, mudzipita kwa iyeyo. Bilifa ndimvaka nyengo zikalimba, ndiunena ndi ambiri ndi a Davide ngodzodzodzodza, koma mipingo mwakumana nazo, mafellowship mwakumana nazo, maministry akukumana nazo. Tamverani, David sadusa mophweka kuti udzafikire pa chimene Mulungu alemba. Sauli sakulekerera. Sauli akumvetsa kuwawa, mikondo adzikuponyera, miyala adzikuponyera, nthungo adzikuponyera, ncholinga chakuti akubasa kumaliza, athane nawe. Chilimbikiso changa, ngati kumwamba adakudzoza, muvi uliwonse wa Sauli udzibaya khoma. Talandira chimene chinena kuti "I receive." Muvi uliwonse umene angauponye Sauli, mu dzina la Yesu ubaye khoma. Muvi uliwonse amene angauponye Sauli, mwala uliwonse amene angauponye Sauli, mu dzina la Yesu udzigenda mtengo. Chichitike chimenechi chifukwa chimene Jehova adayika mwa iwe nchachikulu koposa chimene chili mwa Sauli. Nchifukwa chache nkhondo zako zikukula. Chenjezo langa, khalabe udzichepesa, nthawi yako idzakwana ngakhale akukuponda. Ndikulankhula ndi wina, misozi ili patsaya, akukumana nazo ndi Sauli. Chabwino chonse chimene angachite pa iye sichikhala chabwino. Ende mukatenga buku la 1 Samueli, David adapha Goliyati potchinjiriza fuko la Israeli. Malo mopasidwa mphatso zimene adalonjezedwa, mwanayi, mwanayi akupusisidwa. Malo mopasidwa, anthu akadakhala mpate madyerero, kupasidwa mkazi madyerero, kupasidwa ndalama, David kuti watiphera chimene chinkatizunza, malo mwake, malo molandira ulemu, akusakidwanso ndi amfumuwo, kugendedwa ndi amfumuwo, kufunidwa zoyipa ndi amfumuwo. Ndikunena ndi wina kudusa mu nyengo zimenezi. Chimene ndingakulangize, usansiye Mulungu. Kuti kudzikuchitika zikukukhwimisa kuti iwe ukadzakhala mfumu usadzachite ngati Sauli. Ndipabwereze bwa izizi, nkhondo zakozi, mayesero akowa, zowawa zako zimene zakubweresera nkhawazi ndi lesson pa moyo wako, kuti nthawi yako idzakwana usadzachite ngati chimfitichi, usadzachite ngati chigandanga chisaulichi, usadzachite ngati chimunthu choyipachi chodana ndi anachi, usadzachite ngati chimunthu ichi chimene chili ndi mtima woponda anachi. Usadza bilifuka. Ndikulankhula mawu omveka kuliwu lako, ndikukamba ndinu amene muli ndi mdzodzo, mudadzozedwa kale, Jehova adayika katundu pa moyo wanu. Tamvesera, sudusa mophweka, and mavuto onsewa ndi phunziro. Usadzachite ngati Sauli, usadzachite ngati Sauli. Ndikulankhula ine, ndikumva ine, ndikulankhula ndi mbumba, ndikulankhula ndi mbumba ya Chiyuda, ndikulankhula ndi mbumba ya namulungu, ndikulankhula ndi oyera mtima amene akukumana naso m'mipingo yawo. Usachoke pamaso pa Mulungu. David anapita kwa spiritual dad. Zafika pawesi, zafika powawa, zafika pamwana kanaphala, mikondo ingapa ndiponyera maudani pakana asilikali afuna thane nane. Daddy nditani? Daddy nditani? Atadanena zonse ndeni manena dzulo, ana alero simmafotokoza bwinobwino ya adadi nyengo zanga. Adadi, ukamati adadi nyengo zanga, ufuna kuti adadi ako apengecha nyengo ya mvula? Ukamati adadi nyengo zanga, nyengo zacho ukamba kuti dzuwa yaumba kwambiri, ufuna tanthauze cha? Nena tchutchutchu, mayesero ndikudusa awa dzuchitika chifukwa chani? Ngati walakwitsa, nena. Mundimva zimayi? Pena nkumangoti iyayi, koma abambo ache Junior, iyayi, koma Mr Chimwalayi. Mwina pena pake iwe utalakwitsa, nena tchutchutchu chonadi, umfotokozere daddy: daddy, mamuna ikuti chibwere chibandubandu, ineyo ndidali wa mwano kale, sindinkalemekeza e ndikuti akwatire mkazi wina, inedi ndidali ndi vuto. Daddy, thandizeni, zinthu zachitika kale, titani? Inu ndi atati anuwa mudzauzana chochita. Koma ukamabisa zinthu, Mulungu amadana ndi kubisako, udzakhala wabodza. Ende mapemphero amene mudzapemphere ndi atate wanuwo, ngati simudanene zoonadi, akhala mapemphero opanda pake. Nenani amen. Haleluya. Muli naye. Ndiye lero tikuyika giya 2, ndipo mwepa sitinasinthe, ndipo mwepa, ndipo mwepa tikunena kuti kukakamira wodzozedwa, nkhawa zako zingathe utadzipanga connect ndi anthu amene ali ndi Mulungu. Ndimafuna nditsindike pamenepo. Takakamira, osati udzinkakamira munthu chifukwa choti ali mgalimoto, ayi, ayi. Usamakakamire munthu chifukwa choti ngwamtali bwino. Zilibe tanthauzo, zilibe tanthauzo. Usamakakamire munthu chifukwa cha madigiri ake, ayi, ayi, ayi. Kama undimvana Mulungu kaya katundu yandilemera. Usamakakamire munthu chifukwa chamene akuonekera kunja. Kakamira amene ali ndi Mulungu, kakamira amene ali mkudzodza, kakamira amenewa. Amenewa adzapereka mtendere pa moyo wako. Amenewa, amenewa adzathamangitsa nkhawa pa moyo wako. Amenewa, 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 believer wadzozedwawa, tadzipanga connect. Ndikumva chisoni kwambiri chifukwa anthu ambiri adadzisokoneza, adakakamira anthu amene paiwo palibepo kudzodza, adakamira anthu amene alibe chamoyo. Zotsatira zake adafa kuchauzimu chawo, adafa kuchauzimu chawo. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Passage imene tawerenga, Eliya ndi Elisa. Eliya ndi tate, Elisai ndi son. Malemba onena kuti nthawi ina anthu awiriwa, mwana ndi bambo ake, onse awiri amachokera ku Giligala. Akuchoka ku Giligala, Baibulo ikunena kuti ali awiriwiri, awiriwiri, spiritual tate akuti, Elisa akuti, bambo, ukhalepo mpano, Mulungu andituma kuti ndipite ku Beteli, ndiupeza, ndiupeza, sindikakhala masiku ambiri ya ndikupeza. Ndikuganiza kuti nkutsanzika naku kudalinso komulimbikitsa mwana. Ndikupeza, tikhala limodzi mu uzimu, ndikupeza kuti ndidzikupempherera ndisanagone, ndidzikupempherera, ndikupeza, ukhalepo mpano, usachoke. Elisa akuti, ayi, pali Mulungu, pali inuyo. Chichewa china, pamene inu mupezeka daddy, mpamene Mulungu amapezeka. Lero kundisiya pano ndekha ndekha, ndekuti ndakhala popanda chitetezo. Sindingathe kukhala popanda inu. Tipite tonse Mbeteli. And Bible inena kuti mwanayi adakakamira, mwanayi adakakamira Eliya. Elisa sakulola kuti asiyane ndi Eliya. Amadziwa Elisa, nkhawa zanga zitha ndi Eliya. Amadziwa Elisa, chilimbikiso changa ndi Eliya. Amadziwa Elisa, popanda Eliya ndigwa. Amadziwa Elisa, popanda Eliya zisokonekera, chifukwa pa Eliya pali Mulungu. And ndi chifukwa chokhacho chimene chidankopa Eliya pa Elisa. Sakukopeka chifukwa choti amasunga ndevu, and ndevu sizidankope Elisa. Elisa sakukopeka ndi ndodo, Elisa sakukopeka ndi mpala, Elisa sakukopeka ndi chibebro chachikulu, Elisa sakukopeka ndi thupi kapena kukula kwa mimba ya Elisa. No, chimene chikunkopa Elisa kuti pali inu pali Mulungu. Tadzipanga connect ndi anthu amene ali Mulungu, tamayenda limodzi ndi anthu amene ali Mulungu. Apa ndimafuna ndinene kuti nthawi zinanso tikamafuna kuti tikhale ndi ma spiritual advisor, mudzamba mapemphera Mulungu akuthandizeni kukulozerani anthu amene ali ndi Mulungu. Ndinene pano, simbusa aliyense kumuona kuti basa ndino tate wanga. Mwasiriramo chani? Mwasiriramo chani? Haleluya! Chakukopani ndi cha mwatsimikizika bwanji kuti amene atakhala tate wanu akhoza kuthandizani? Mwaonamo chani? Mwapemphera? Mwasala kudya? Mwafunsa Mulungu? Mwa amene mukulumikizana naye, mwa amene mukuyenda naye, muli mdzodzo, mukhoza kuthandizika. Ndimati ndinene, akakhala kuti mwayi mulibemo cha umulungu, chili mmenemo ncha devil, kutee kudzikula ndi cha devil, udziyamwa chakunyanja, udzinenepa ndi zakunyanja, pali ngozi twapa. Pemphera kaye kuti Mulungu kumwamba akuonetsere chimenechi chidzathamangisa nkhawa, chimenechi udzakhala nacho pa mtendere. Ukamalumikizana ndi anthu amene akudziwa chimene akuchita, ubale wawo uli bwino ndi Mulungu, nawenso ubale wako umakhala bwino ndi Mulungu. Koma ukamalumikizana ndi zigandanga, iwenso udzakhala zigandanga. Ukamalumikizana ndi anthu akatswali amene amapanga ziwiri, nawenso udzakhala ziwiri, chifukwa mudzayamba kuyamwana magazi. Ndanapo ine tate mwana zonse mbava zokhazokha. Ndaonapo ine tate mwana onse mahule kokha. Ndaonapo ine kuchita kutumikirana dzibwensi. Ndaonapo ine, ndaonapo ine amachita kusapotana, wina akagwidwa wina iyayi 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 iyayi. Tate mwana onse afigololo. Ndaonapo ine, ndaonapo ine tate mwana onse satanism, believer believer, tate mwana onse wakhulupirira mankhwala. Ndaonapo ine tate mwana onse ombwambwana. Ndaona chifukwa cha chimene chili mwa tate chimasamukiranso mwa mwana. Samala kwambiri, Ambuye akuthandize. Udzikakamira anthu amene ali ndi mdzodzo. Baibulo ikunena kuti atafika ku Beteli, ana aneneri adayandikira kwa Elisa ndikumuwuza kuti, kodi ukudziwa zoti Mulungu akukuchosera tate wako, mbuye wako autengedwa? Baibulo lina kuti Elisa akwauza anyamata aja ati, kumwamba kwandivumbulutsira kale, khalani chete and chimene chimusachinenenene, chifukwa mkuluyi akhoza kututumuka kuona ngati mwina mwake ndazidziwa kwambiri. Musamuuze chifukwa adzidzimuka. Madala wasadandiuze, koma mzimu anandifotokozera, ndipo sindikunsiya amene ndinkakamira mpaka nacho kali m'manja mwanga, amene ndinkakamira nkadakondene dziko langa. Mukadakakamira anthu amene ali ndi Mulungu kuti mpaka na Ambuye atatenga ndikuyenda naye limodzi, Ambuye atatenga ndikuyamwabe mwa iyeyi, Ambuye atatenga mpaka ndikuphunzabe pai. Ndimati ndinene, udzatenga zonse za Eliya ukakhala wokakamira Eliyayo. Mundimva ka? Baibulo nakuti atafika pa Beteli akumuwuza kuti, ukhale pano, Mulungu andituma ndinyamuke ndipite pa Yeriko. Elisa akuti, pali Mulungu pali inu, tonse ku Yeriko. Adanyamuka onse mpakana ku Yeriko. Atafika ku Yeriko, Eliya akumuwuza Elisa, ukhalepo mpano. Jehova ndituma ku Yorodano, ndikupeza sindikachedwa. Elisa kuti sitikusiyana, ndikukakamirani madala, pali inu pali Mulungu. And atankakamira trip yachitatu, atankakamira, Eliya adamba mfunsafunso, mwanayi, ufune ndikuchitirenji ndikamachosedwa? Kukakamira kumeneku kufunanji pa ine? Mwana adati, ndikufuna magawo awiri a utumiki, ndikufuna magawo awiri a utumiki, autumiki wanu akhale pa ine. Ndiye dada kuti wapemphachi nchachikulu and sichichitika mophweka. Ndikukupasa ntchito, assignment, undipenyetsetse ndikamachosedwa pa iwe. Koma ukangotseka maso, ngati sundipenyetsetsa, magawo awiri pa iwe supasidwa. Ngati sundipenyetsetsa, zimene ukuzifuna sizichitika. Ndimati ndinene ndi madona, ndimati ndinene ndi masani, dzufunika kupenyetsetsa pa atate wanu, dzufunika kuyang'anitsitsa pa atate wanu. Dziko likhoza kusokosera, dziko likhoza kunena zambiri, ana anenera anena zambiri, oyandikana nawo anena zambiri. Chenjezo langa, penyetsetsa pa atate wako, kuti pamene akukalamba utenge dzamwe atate wako. Penyetsetsa pa atate wako, pamene akutengedwa mkamvumvulu udzatenge mdzadzo wa atate wako. Penyetsetsa pa atate wako, pamene akupita mu ulemerero ntchito idzakhale m'manja mwako. Haleluya! And chimene chichimatheka kwa ana okhawo okakamira. Ana okakamira amatenga za atate wawo zonse. Ana okakamira amachita kwakuku. Ana okakamira, dziko imadzafika kunena kuti, aa, mzimu wa Eliya uli pa Elisa. Mudziwa chimene chidachitika atafika ku Beteli ndi ku Yeriko? Anaja atanena kuti mbuye wako akuchosedwa, nchopasa nkhawatu chimene chichi. Anthu anazolowerana, amayenda awiri kulikonse, ndi akuwuzana kuti kutera kukhala wekha pompano, mkulu amene umandalira iye akukuchokera pompano pompano. Mukumva bwanji message imene ndiyobweresa nkhawatu? Koma Elisa analibe nkhawa chifukwa cha adankakamira naneyo. Chinsinsi chothesa nkhawa, kakamira pa atate wako, kakamira pa anthu odzozedwa, dzilumikizise ndi anthu amene amalankhula mkumwamba, dzilumikizise ndi anthu amene amasunga chiyero, dzilumikizise ndi anthu amene amaopa tchimo. Chenjezo langa ndi imeneyi. Ukadzamva wina ndi waphada kwambiri pa mauchimo, muleke. Ukadzamva wina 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 kuti amapembedza mafano koma adalumikizana naye, muleke. Haleluya, haleluya, haleluya! Chifukwa kutsogoloko mudzayamwa magazi, kutsogoloko mudzayamba kuyamwa zosenera kuyamwa. Eliya ndi Elisa adakakamirana. Mwana isadalole, mwana isadalole. Ndikupempheni, bwanji mudzakakamira atate wanu? Enati, ine tate wanga ali ku UK, ine ndili ku Mozambiki. Tate wanga ali ku Malawi, ine ndili ku South Africa. Tate wanga ali ku Malawi, ine ndili ku Mozambiki. Ndingakakamire bwanji? Ndingaende nawo bwanji? Timayenda limodzi ngakhale mpemphero. Mundimva? Timayenda nawo limodzi. Ukamamva kunena kuti akupita kona la munthu, udzidzuka nkumayima nawo mmapemphero. Auze atate, tili limodzi, tili limodzi mulendo umene ine ndili kuno, inu muli konko, koma titsagana. Ndikulankhula china chake kwa wina, makamaka ndinena ndi ana Mulungu oyera mtima. Ana Mulungu oyera mtima, tamatsaganani nawoni, tamayenda nawoni, tamachitani nawoni. Pena amakhoza kuchepekedwa maulendo awo, tamayenda nawoni. Ena wakupempha samatha, koma ngati mwana uli ndi udindo. Oyima nawo, oyenda nawo limodzi mmene ungathere. Ukhoza kuyenda nawo mpemphero kapena kusala nawo kudya, ngakhale kutengapo gawo nakuti iyokha mugule madzi, watsagana nawo chifukwa choti china chikavuta, iyokha ya accommodation. Ndikulankhula ndi oyera mtima. Message iyi akudziko sanga ife ndisayilandira. Ndikukamba ndi mwana wa Mulungu wotembenuka mtima amene unadzipanga connect ndi odzozedwa wina. Tamayenda naye, tamayenda naye, tamayenda naye. Mkakamire, kaya anthu adzikunyoza, e mwakakamira, mwakakamira bulutu, mwakakamira, mwakakamira mphawi, mwakakamira, mwakakamira mwanayi. Kutaku chimene anthu amanena kuti adadi, adadi sinsinkhu wa munthu. Ine ndimboni pa chimenechi. Ndi ana ena, mayanga ndi mwana, koma ndikakumana, "Daddy, daddy, daddy, daddy," ine nimadziwa noti, "Oh, haleluya, haleluya, haleluya." Wankati mwangayo ndi amene akunena kuti, "Daddy, daddy, daddy." Amene ndamkweza pansana ndi amene akumpasa ulemu anthu. Ena mwa ana ndi ma MP, ena mwa ana ndi asilikali, ena mwa ana ali ku UK, ena mwa ana ali ku America, ena mwa ana ali ku Ireland, ena mwa ana ali ku South Africa, ena mwa ana ali ku Malawi kuno, ena mwa ana kugwira ntchito ma department osiyanasiyana, ena mwa ana ndi mabwana olemera kwambiri. Koma waye amanenabe, amanenabe osaphunzira, "Adadi, adadi, adadi." Ndazindikira pali wina pansana amene ndamkweza, amene akumuyalira kapeti. Chimenechi, believer, chimenechi nchonera kuchidziwa. Haleluya! Wina sadzakuza, "Ah, atate anu ngakuti ah, ah, mukakhale ndi tate ochokera Phalombe. Ife atate athu ali mulilongwe, ife atate athu ali mBlantyre. Sindingakhale ndi tate, tate wakumulanje, wauchikwawa, nsena, ah, wadya mphenembe." Haleluya, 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 haleluya! Si munthuyo, si maphunziro ake, koma chimene chili mkati mwake. Kakamirano anthu amene ali ndi kudzodza, osati dera lawo. Ndikulankhula china chache kwa wina. Mukakamira anthu amene ali ndi kudzodza, anthu amene ali ndi mdzodzo, anthu amene amayenda ndi Mulungu. Eliya akuti, amene Elisa, pali inu, pali Mulungu, sindikusiyana. Mudziwa chidachitika atafika pa Yorodani? Eliya adatenga chofunda chake kumenya madzi kugawanikana. Elisa adayang'ana, oh, madzi akagwirana akadzadza nyanja, chovala chimagawa madzi. Tiyeni madala, tiyeni. Adawoloka pouma kufika kuja. Chidachitika ncha Mulungu pofuna kumtenga Eliya, Baibulo nakuti padali mphepo kamvumvulu. Mudamuonapo amasasula zinyumba? Mphepo ya kamvumvulu imakhala ya round, imakhala ndi zitsotso, mafumbi, zimaplastic. Spiritual advisor akuti, "Undipenyetsetse ndikamachoka." Fumbi ili ti, mphepo ikuomba. Spiritual dad akuti, "Maso tsegule, nthawi yondiyang'ana, nthawi yondipenya, nthawi yoyang'anitsitsa kadiso mulowa fumbi." Baibulo nakuti Elisa adayitsegula diso, adayitongola diso. Maso kaya mudadzadza mapepala, maso kaya mudadzadza maudzu, koma Elisa diso adatsegula. Kaya maso amwalira, koma daddy anena kuti, "Nditsegule diso." Kaya maso mulowa zilombo, koma daddy anena kuti, "Nditsegule diso." Maso acha adatsegula mpakana Eliya akutengedwa mkamvuluvulu uyo. Mwana adayang'anabe, mwana adayang'anabe mpaka na usamuonanso. Kenako adangona kenako acheka kubwera mmwamba kokhala ngati chitenji. Wow! Ndi adayamba kuyang'ana icho chikubweracho, icho chikubweracho. Muganiza kuti chidagwa palipo? Ah, ndi mphepo je chinkatengedwa, chinkatengedwa mwina mwina mtunda pafupifupi 10 km zakutsata kuti kodi chikagwera pali akachitole. Believer, tikuyenda limodzi papa. Mwanayi adayang'anitsitsa, mwanayi adamvetsera malangizo, mwanayi adakakamira. And zotsatira zake adakautenga mkanjo, adatenga mwinjiro, chifukwa chimene adachitsitsa, chimene adachivula Eliya, nchovalacho. Sakadavula pali mwanayi. Kamundimva kaya, sakadavula paliyepa kumpasa aa, adavula mwamba atavala dzovala dzina dza ulemerero. Sadarenge zimenezi kuti apite nazonso. Atasintha dzovala Eliya mmwamba, mpamene adavula mwinjiro uja kuti uwu mwanayi awugwirise ntchito. And mwanayi atalandira mkanjo kapena chovala cha Eliya, Baibulo nakuti adang'amba, adataya chovala chake nayamba kuvala chovala cha atate wake. Penapo mpamene ankabwerera, ataopeza mtsinje uja Jorodani utadzadza, adatenga chovala cha Eliya napanda nacho madzi, nanena kuti, "Ali kuti Mulungu wa Eliya?" And Yorodani adapereka ulemu, Elisa naoloka pauma. Atafika tsidya lija, ana aneneri poona mdzodzo pa Elisa, poona ulemero pa Elisa, adati, "Mzimu wa Eliya watera pa Elisa." Moti mpingo sudakhale osafala chifukwa zimene zidali mwa Eliya zidatsikira mwa Elisa. Haleluya! Kakamira wadzozedwa kuti zimene zili mwayo zidzatsikirenso pa iwe, kuti group, kuti ministry isadzasafare. Haleluya! Anthu angamanenera kuti mzimu wa Eliya uli pa Elisa. Ndikhupa kuti iniyo muli ndi atate wanu mukamatumikira, anthu amanenako nakuti, "Koma ndiye kuti mawu anu akufanana, akufanana." Haleluya! Mzungu wina adandifunsa choncho. Kutumiki kwathu tili ndi tate, ndi tate wa ana ambiri. Ine ndabereka inde, koma madala wawo ali ndi ana ambiri, ali kumpumalanga. Ndi mzungu ananena kuti, "Bwanji mawu ako amamveka, amamveka ngati spresa?" Ndidayankhana kuti nditate, mawu ofanana. Timafanana. Haleluya, haleluya! Kumalawi kunonso okondedwa omvera, inetu ndaleredwa, ineyo ndaleredwa, ndasamaliridwa ndi atate. Tikamati awa ndi atate anga, si omwe aja adatitemenuzaja, ena adatitumikira, mundimvaka, kuti tindziwe Yesu. Aha. Ambuye alemekezeke, ntchito adagwira. Ndi pali ena amene amatilera nkutikuza, mundimva, ena amatilera nkutikuza. Tidatembenuka mtima ndi ena, ndi pali ena adatilera nkutikuza, nkutidziwisa zinthu izi timatere, izi timatere, izi timatere, izi timatere. Ngati ndili dalitso lerolo, tamverani, pali tata amene adadyesera, pali tata amene adandilera, pali tata amene adasamala, pali tata amene adandiphunzitsa. Adandiphunzitsa za kupembedzera, adandiphunzitsa za kusala kudya. Tate wina adandiphunzitsa za kupereka za zikhumi. Ndipo munthu sangandinamize kabwera, iyayi, chakhumi chilali mchipangano chakale. Apapa munthu sangandichosepo chifukwa ndikudziwa ine ubwino wake. Ndidaphunzitsidwa ndili mwana pa chimenechi, and nditayamba kuchita chimenecho sindili chimodzimodzi. Wina angandiletse kusala kudya? Wina angandiletse intercession? Wina angandiletse kupembedzera? No, ayi, chifukwa ya ndidaleredwa, ndidauzidwa kale kuti nzofunikira. And m'Baibulo yonse mukawerenga, ngati pali chipambano ndi okhawa amene adapemphera. Danieli adapambana chifukwa cha pemphero nkusala kudya. Esta ndi Mordekai adapambana pemphero nkusala kudya. Mundimva na Mulungu, mpingo woyamba, Paul ndi Sila adapambana chifukwa nchosala kudya. Ndimati ndilize khwerere, izizi ndi zimene spiritual advisor amalangiza: mwana wanga, kuli matemberero, tamapereka za zikhumi zako. Mwana wanga, ufuna ukule, pembedzera, uzisala kudya. Mwana wanga, uzipewa tchimo, uziopa tchimo, enda motero. Mwana wanga, uzikhala uzichepesa, usamakhala ukula mtima. Mwana wanga, and zimene zamakuza ndi anthu amene ali ndi mdzodzi. Haleluya! Chinsinsi chofuna kuthesa nkhawa, kukakamira anthu amene ali ndi mdzodzi, kudzipanga connect ndi anthu amene ali ndi Mulungu, osamatsata anthu futi amalankhula English abwino. Dzitononga and dzisaukitsa. Sitimatsata muno ya English ache mamveka bwino, ayi, voice ache. Nkhani si voice, nkhani si voice. Elisa anati, "Pali inu, pali Mulungu, sindikusiyane." Bwanji mundilondole mawa. Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu Munthandize akhale ngati Elisa, akakamire dza moyo, akakamire dza mdzodzo, akakamire dza phindu, ayambe kuyenda ndi anthu amene angakuze chamkati mwace, adzipange connect ndi anthu amene ali ndi mkaka, amene ali mchakudya ku moyo wauzimu, kuti moyo wake wauzimu ukakule, ukanenepe, akhale wolimba mtima nkupitabe chitsogolo, nkhawa zake zichoke. Mulungu, mumulumikiritse, mumulumikizise ndi munthu woyenera kwambiri pa moyo wake. Mdzina la Yesu oyera mtima, tayankhe kuti amen and amen.